Arkan híyanore tará alok gorí loito saádde óile, foila ekkán sual, awwal sual óilde ki bóle hoilé, añárar loi aró Arkan Armir loi honó muahada, honó hagos fottor óiye né? Tuáñrar loi añárar loi mili zuli ar de asé Arkan yián loiyum, añára dini zone de, dini koume de asé mili zuli táiggum, hókumot goijjum. Hókumot hotá bad do ebbere. Tuáñraró táito diyum. Héen honó muahada óiye de, hagos fottor óiye de asé né? Héen óiye de óile, tóile añáráttu sisi inda asé, sukor uore aá foribó, tóile añáráttu am fañsor maincóre buzaite asé na mane. Kiyólla añáráre bicí maincé ehón eteraz gorér, sual gorér, fusár gorér. Añára taráre juab di no farir. Ar tuáñráttu zendilla hagos fottor asé de óile, Arkan Armir loi añárar loi ekkán muahada óiye, añáraró héçe neseliti dibo bóle, hókumot goijjum toijjum no hoiyó, ebbe dorkar nái, hókumot añáráttu ebbe gorá no foribó. Neseliti hísabe, muwatin hísabe añára zindigi gorí faribó bóli aré tará añáráre héndilla honó muahada óiye de, onorár loi héne hagos fottor asé né? Yián ekkán sual. Ar asé de óile tará engori añárar fisá kiyá goijjé, añáráre kiyá hótom gorér, añáráre kotol kiyá gorér, mara dara kiyá gorér, haça dara kiyá gorér, engori hótom goríbolla kiyá kucíc gorér? Yián ekkán sual. Tesara nomboror mazé hítara dec yián azad goillé azad ói zaiboi, hén hone hoiyé tuáñra engori tok gorí. Ehón Arkanor mutallek, Arkan Armi loi Bormar hókumotor lorai óiye de hoyek mac óiye de, yá cúru óiye, aijjó bidaya. Yar age honó lorai cúru no. Lorai cúru óiye de dui ek mac óiye de. Tóile dui ek macor bútore lorai óiye ar híyan tará azad ói zaibo bóli ar tuáñre ek bosóror bútore, só macor bútore hone hoiyé tuáñre hotá híyan? Añára hoi fari de hondilla, honó ekkán decór bútore dec ekkán alok óito zaile 70 bosór lorai gorí baade ó manúic ín kamiyab no. Bormar hókumot hoóde íba cóñço hoóño no, ar dhoóñr ekkán hókumot, kuwót ala hókumot, Bormar fúañre Sin asé, Bormar fúañre Rusiya asé, tóile eto boro ekkán kuwót ala, taháluf ala dec ól asé de here, e Bormar hókumote eto asanir sáte ítarare dui ek bosóror bútore azadi dibo bóli tuáñre hone hoiyé hotá yián? Héndilla lorai gorédde dec ókkottún húde zano, e hátkana siyasot zane de maincé buzí fare. Decóre esteklal goríbolla bóli aró ho bosór lorai gora fore. Tóile ó bái, añára zodi hítarar fúañre miliyaré tarár añáráre azadi dibo, añáráre decót táibolla dibo, en zodi hoódde óile, yián ekkán háfor dhoilla ekkán hotá. Ar yiánor fisé foriyaré añára zodi, añára Ruáingga báiyaindóre zodi taráre Arkan Armir héçe loi zai gosái didde óile, héçe fóuj banaibálla hoóidde óile, ziyán rifuzittú ehón añáráre maincé cóta-cóti maincé de asé telifón gorí ar resala dide ar sisan zanar. Tóile yián añára de golot gorír fáñlla añáttu héen lager. Ar dusára nomboror mazé Bormar hókumotoró ki añára gom hoitám, ze Bormar hókumote añáráre 70 bosór zulúm goijjé, tarálla óile aró de asé, añára de asé, kuthor mazé bisar óiye. Hítararó añáráre faida goríbo, keéngorí hoiyúm? Taráre tó añára honó biccác gorí nofarír. Kintu duniyar mazé ekkán ciz asé, híyan ki bóli hoilé, siyasot hoódiba hámica eddilla no táke. Decór siyasot hoódiba bodoli zagói. صديق اليوم عدو الغد، عدو اليوم صديق الغد. Ín duniyar siyasot héndilla, moslaha hísabe decór siyasot bodoli zagói. Honó Bormar hókumote Arkan Armi Mog loi lorai cúru goijjé de hétolla, añáráre honó átot loito sán né? Híyan emkaniya honó óine, ar tará zibá nesil dibo hoór, átiyar der hoór, iín honó háñsa né óine? Yían onorá moidanot asé de híine añárattún aró bicí zaniba. Aññí yó honó híanoré yekinor sáñte hoi no faijjúm. Kintu añárar ekkán mouqif óiye de ki bóli hoilé, ze mouqifor mazé aññí de asé hás gorí añárar Moulana Foiyaz Kholil sáb íbaró cúkuriya gorír, Mastor Rocid sáb íbaró cúkuriya gorír, héndilla Mastor Anuar Amerikattú íbaró cúkuriya gorír, héndilla Moulana Dil Muhammod Nojumiya íbaró cúkuriya gorír, hás gorí onorár cúkuriya gorír de hondilla. Onorár ze mouqif onorá ektiyar goijjó, yíano añáttu bicí fosón lager. Añáráttu uggúa mustokil de asé uggúa kuwot onsa. Mustokil kuwot, añára Mog loiyó mili yíano, añára Bormar hókumot loiyó no miliyaré, añárar uggúa kuwot, añára en oktor mazé uggúa añára zodi kuwot no zurai de óile, tóile añárar wujudoré añára sámne mustakbelor mazé raái no faijjúm. Tóile añáráttu bicí Bormar hókumot loi miltiyó, Mog loi miltiyó, añáráttu bicí házar de, bicí hékmotor sáñte añáráttu hamoré gorí zaa foribó. Añárar koumolla mustakbelor honnán háir, hían añáráttu gorí zaa foribó. Añára buzídde hondilla, añárar háir honnán hoilé, añáráttu uggúa Ruáingar kuwot zomon. Samane, tamane, átiyare, tatiyare, fouje, touje, mujahide, tujahide, uggúa asé kuwot bonon, Híyan añárálla buli aró ehón de asé bicí zoruri buli aró añí buzír. Añára zorurot hísabe zendilla estemal gorá foré, endilla estemal goijjum de. Zorurot hísabe Mok loi milonor mazé zodi añára siyasot munaseb buzé de óile, añárar mustakbalolla añára híkka goijjum. Bormar hókumot loi milonor mazé zodi añára siyasot munaseb de óile, añára híkka goijjum. No, alok toón añára honikka loi no millum, alok salok añára táiggum en hoilé, alok salok tái fare de endilla ekká kuwot añárattú bonon nan. Yián de asé añálla buli aró, añára yiánoré ki gorír, bicí zoruri buzír. Toi hétolla yián óilde añárar wujahat nozor. Ar añí hás gorí de asé Daktor Bocír sáboré hoibó de hondilla, tuñí eto bicí sorgormi loi aró ham no goijjó. Demak, thánda demak loi aró, ekkana bosirot loi aró, ekkana mocuwarar sáñte, dustó ahbabor hotábattára, ar siyasi kissú malumat asé, endilla maincór loi mocuwara gorí aró de asé korar loiba buli aró faisala gorír, nizor zati de asé korar loi aró, héndilla de asé, hángami cókolor mazé de asé korar loi aró loódde óile, ar añárar koumor zodi hálakot ódde óile, tóile hálakotor mazé, ar de kotolor mazé tuñí yó córik óiba noóibo, hétolla acá goijjum de hondilla tuñí de asé ham yiánor mazé ekkana hékmotor sáñte ham goró, buzor sáñte ham goró, ekkana durbin loi aró hékmotor sáñte bu'de siyasi loi aró hamoré goró. هذا وصلى الله على نبينا محمد. Jihador mosala hoilé, lorai sorair mosala hoilé, inor mazé akser de asé ijtihadi mosala inor mazé. Inor mazé Kuran hádisottu ijtihad gora fore. Ijtihadi mosala. Hésara mosala in bicí hótara. Inor mazé zete faisala di no fare. Ar faisala dite bicí elomor mazé umuk táa fore. Bála alem ówa fore. Bana bála alem óile dó no, zone óile dó no. Inor mazé dui sair 10 zone boi aré. Alemi cókolor mazé zin endilla mosala táke, dui sair 10 zon boro, diyan sairgán fañsgán decór bála bála alem ól boi aré, mocuwara gorí aré inor de asé faisala de de. Te tolla mogor añárar bútore de asé héndilla uggúa hono lojna, héndilla uggúa boro alemor hono lojna nái, ziyánor duara de asé añára hono ekkán koraror ki gorí fari, faisala gorí fari, héndilla añárattú nái. Tar babujudiyo eçé de asé hodúkka córiyotor mazé asé de hondilla, hodúkka usul ar de kaida asé, usul asé de hondilla, دفع الضرر مقدم على جلب النفع. Ekkán tuáñrttú faida cíz asé, ar ekkán tuáñr uore nuksan ór, tuñí honnán goríba, faida óde yían goríba né, náki nuksan óde yían gorí, nuksan óttu basibálla kucíc goríba? Te córiyotor mosola óilde hondilla, doror nuksan óde yían óttu bason né nan aula yían age yían gorá foribó. دفع الضرر مقدم على جلب النفع. Ibá uggúa kaida córiya. Ar uggúa kaida asé de hondilla, المصلحة العامة مقدمة على المصلحة الخاصة. Ekkán óilde ki hoizonor faida, ar ekkán bicí maincór faida. Ziyán bicí maincór faida ó, híanoré ektiyar gorón nan zoruri, hom maincór faida ó de híanottún aró. Héndilla, ar uggúa asé de ki, الضرر الكبير والضرر الصغير. Ekkán cizor mazé dhoóñr nuksan, ar ekkán cúñço nuksan. Cúñço nuksan óile híanoré tahámmul gorí za foribó, dhoóñr nuksan óttu keén goríbolla buli aró basibólla. Héndilla ar uggúa kaida asé, أخف البليتين. Yíano bala, yíano bala, yíano musibot, yíano musibot. Ziyán ekkán musibot hofif asé, híanoré ektiyar gorá foribó, dhoóñr musibot óttu keén goríbolla buli aró basi táibolla buli. Te inor zodi Kuranor kissú ayat ól saádde óile, Allah Kuranor mazé hoódde hondilla, أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. Hídir alaihissalatu wassalam de Musa alaihissalam razi óite zadde, eçe no ekkánoré de asé Hídir alaihissalam hána gorí diyé. Kiyólla, añára sóbob húlasa buzá zail hondilla, uggúa baccá asé de, baccá íba de asé, zedún sofina asé, no asé, beggúnoré hári hári loi zargói. Tóile híanoré hána gorí kiyólla diyé de, hána di gile no nizaibólla. Tóile nizor nan dhoóñr doror, hána ór nan cúñço doror, tóile cúñço doror nanoré ektiyar goijjé, dhoóñr doror óttu keén goríbolla buli aró, basibólla buli aró. Hétolla yían tó hoódde hondilla, ziyánor duara hom nuksan ó, híanoré ektiyar gorón, dhoóñr nuksan óttu keén goríbolla buli aró, basibólla. Ibá óilde Kuranor ayat, híanor duara ayat, ibár duara buzá zar hían. Héndilla ar uggúa hádis, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hoódde, Aisha radiyallahu anhare hoódde hondilla, لولا قومك حديثو عهد بالإسلام لجعلت للكعبة بابين. Hóde Mokkar mazé manúic ziín óiye noiya musolman. Zodi noiya musolman noóito, hóde Mokkar mazé mui doroza diyan goittum. Hóde ekkán tó góli óito ni, arekkán tó hóde niyórito. Felan Mokkar mazé doroza diyan goijjíl ek zomanar mazé. Mogor híyan ódore nari di félaiye, eçe Kabar bútore góli de manúic íne dikké, eçe bútore de asé, bab ekkán asé, naitte asé, geda fusinda hottú, híyan de asé, lamibálla buli ar banail ek zomanar mazé, mogor híyan ódore nari di félaiye. Tóile Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam no goré kiyá, noiya musolman de etolla. Keén hoibó? Hoóde Kaba báñgi félaiye eén hoibó. Hom maincé noiya musolman hísabe, hom buz hom hísabe, hítara de asé, doroza goillé báñgi félaiye eén hoibó de etolla, híanottú basibálla bóli aró, hítarar hotáttu basibálla, hítarar hom buz híanottú basibálla bóli aró, doroza uddá diyan de asé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame no goré. Tarfor ar uggwá Kuranor ayat, قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل. Zettóma Musa alaihissalatu wassalam Kuhe Turor mazé zettóma giyé, héçe naib banai dille Harun alaihissalamore. Harun alaihissalam di baade Musa alaihissalam aái saádde de asé, uitará de asé goru fuza gorá cúru goijjé. Toi de asé Musa alaihissalam Hozorot Harunor dari saiyaré dóijje. Zeceraiyaré, guzuriyaré, gailler, tui de asé no dekós, itaráre mana kiyá no gorós? Ettór mazé Harun alaihissalame hoiyé, "Ya ibna umma", maar torof de asé awaz diyaré hoódde hondilla hotá kobul ó faniriya. Tui laile ek maar fua no ni. "Ya ibna um, la ta'khudh bi lihyati wa la bi ra'si." Añár matáttu darittu engori no dóris tui. "Inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Israil." Añáttu e hotán dor laiggé de, mana goillé, hóde Bani Israil de ektelaf foida de, tui ar bata ektelafot kiyá foida gorí diyós, en hobi buli añáttu hóde dor laiggé de. Tóile ayat ibá de ulama ókkole hoódde hondilla, uggwá ummotor dormiyanor mazé ektelafot foida óiye, yián dhoóñr de asé ekkán musibot, dhoóñr de asé muckila. Yiánore de asé, Harun alaihissalatu wassalame de asé, cirik gorédde, goru fuza gorédde, yián tuáñra boro buijjé. Hétolla de asé, Bani Israilor dormiyanor mazé ektelafot foida óibolla no de. Tóile hétolla koum hóde ibáre ettefak rakón beci muhim, ektelafottu keén gorón? Bason.